Tēnā koutou katoa, nau mai haere mai ki No Frills Te Reo Māori. He tino wera I tēnei rā ne. Au we, he a te kaupapa o tēnei rā. Karakia. I think karakia are special and important for me and my whānau. For you, it may be karakia something you just speak over food or kai. You may not use karakia at all. Either way, what I want to do is share two of my favourite karakia for each of the following. I'm going to do 3 short clips, and in this clip I want to share to you 2 karakia which I believe you could use for your mihi. Stand by for the next 2 clips where I'm going to talk about karakia for kai and my favourite karakia before bedtime. Ka rawe, let's get cracking. I'm going to translate them too. I've got the laptop here so I can do the translation some justice. Ka rawe, te karakia tuatahi. Kia hora te mareno, kia whakapapa pounamu te moana. Hei huarahi mā tātou I te rangi nei, aroha atu, aroha mai. Tātou, ia tātou katoa. Hui taiki e. Pai tērā ne. Whakapākiatia. May peace be widespread. May the sea be like greenstone, a pathway for us all this day. Let us show respect for each other, for one another. Bind us together. Pai. Araiti. Te karakia tua rua. Whakataka te hau, of course. Whakataka te hau ki te uru. Whakataka te hau ki te tonga. Kia mā kina ki uta, kia mā taratara ki tai. E hi ake ana, te atākura, he tio, he huka, he hauhu tihei mauriora. Whakapākiatia tērā. Cease the winds from the west. Cease the winds from the south. Let the breeze blow over the land. Let the red-tipped dawn come with a sharpened ear. A touch of frost. A promise of a glorious day. Oh, ka rawe tērā ne. Alright, that's all for today's clip. Stand by for our next clips, which are going to be bedtime and kai karakia. 2 of my favourites. Hei kōna.